La noche estaba silenciosa y ominosa. Caía una lluvia primaveral, rara y suave, como si la naturaleza misma dudara si bendecir esta unión o llorarla antes de tiempo. En las frías estancias de piedra del castillo, iluminadas por la luz temblorosa de las velas, una joven mujer vestida con una blanca camisa se miraba en el espejo. El espejo, pesado y enmarcado en bronce, reflejaba no solo su figura, también el temblor en sus dedos y el miedo en sus ojos. «No tiemblas, Bona. Es solo el frío de la noche», se susurraba en italiano, casi suplicando al reflejo que no delatara su ansiedad. Pero no era el frío. El miedo apretaba su pecho. Su corazón latía con fuerza, como si un animal salvaje luchara por salir de su interior. Todo lo ocurrido ese día parecía inspirar y animar: el brillo de la corona, la majestuosa ceremonia, las multitudes de nobles y visitantes, los ricos banquetes, las miradas admiradas. Pero ni el oro ni los títulos podían silenciar una voz interior: ahora estás bajo su poder. Ella se llamaba Bona Sforza. Hija de una antigua familia milanesa, heredera de ambiciones dignas de emperadores romanos, y de una mente aguda como un puñal. Llegó a Polonia no solo como prometida, sino como alianza, como cálculo, como fórmula política. En el equipaje de su séquito había decenas de cofres con sedas, especias y joyas. Pero lo más importante era la dote y los contactos: banqueros italianos, alianzas políticas y promesas para la poderosa dinastía Jagellón. La boda fue una fiesta, pero su triunfo personal llegaría esa misma noche. Solo después de la noche de bodas la reconocerían como reina legítima, esposa verdadera del rey Segismundo. Y ahí empezaba el horror, del que no se hablaba en cartas diplomáticas ni en los bailes. Su esposo Segismundo, rey de Polonia y gran duque de Lituania, señor de tierras desde el mar Báltico hasta los bosques densos de Volinia. Cansado, autoritario, casi 30 años mayor que ella. Tenía una mirada agotada, de quien ha vivido guerras, intrigas y pérdidas. Su primera esposa, Bárbara Zapolska, murió en dolores de parto en 1515, llevándose consigo al bebé, el único hijo del rey. La muerte se la llevó el día en que yo esperaba vida, confesó una vez en privado, y desde entonces temió amar, perder y volver a sufrir. Pero, ¿qué es un rey sin heredero? Sin un hijo, no hay paz ni futuro. Por eso eligió a Bona, joven, noble, con mente viva y cuerpo fuerte. Una italiana en tierra extranjera, prometida en un castillo antiguo. Su misión estaba clara: dar un heredero. Y antes pasar por un antiguo rito, a la luz de las velas, bajo las miradas de la corte, en una cama que esa noche sería un campo de batalla. Ella sabía que si vacilaba, si fallaba, la devorarían viva. En la corte había quienes esperaban su caída, quienes la veían como extranjera y amenaza. Y aunque quisiera huir, no había camino. Mucho estaba en juego. Aguanta, Bona, se dijo tocando el medallón de plata en su cuello, aguanta y algún día serás dueña no solo de Polonia. Su camino apenas comenzaba. Y delante estaba una noche llena de ojos, sombras, vino y un miedo ancestral. El banquete en el castillo de Bawel resonaba como un caldero hirviendo. El aire estaba lleno de aromas: carne asada, especias del este, almendras dulces y humo de cientos de velas de cera. Esas velas se reflejaban en copas de cristal, espejos, cálices dorados y en los ojos de la corte. La música fluía desde el segundo balcón. Los músicos vestían verde con oro. Laúdes, chirimías, arpas, todo sonaba casi irreal. Todo parecía un cuento. Todo, menos una mujer. Bona estaba sentada al frente de la mesa. Brillaba entre joyas caras, pero su mente estaba sola. Vestía terciopelo rojo oscuro bordado con plata, pesado como una armadura. Detrás, llevaba la corona. En el pecho un broche con un zafiro en forma de sol. Toda Polonia la miraba. Y ella sonreía, una sonrisa aprendida, precisa, casi sin vida. Masticaba el aire en silencio. «Reina, ¿quiere un poco de agua con limón?». Se inclinó una joven sirvienta de rostro dulce. Su voz era suave como un susurro. Bona giró un poco la cabeza. «No, gracias». «Estoy bien», respondió en polaco. Las palabras salieron fáciles, como si fuera su lengua materna. Pero su acento, ligero y melodioso, la delataba: era extranjera. Miraba a los invitados, a los magnates ebrios, a los ancianos con anillos, a las mujeres con el cabello suelto, un lujo raro esa noche.
Todos comían, reían y bromeaban. Cerca de la puerta, ya bailaban. Bona contaba los latidos de su corazón. Trataba de controlar su respiración. No ahora. No tiembles. Eres Esforza. Eres hija de Isabel. Su madre, Isabel de Aragón, no conocía la piedad. Cuando Bona, niña, cayó del caballo y llorando intentó levantarse, su madre solo dijo: la reina no llora. Ni aunque le quiebren los huesos. Y Bona se levantó. Desde entonces no volvió a caer. Hoy tampoco tenía derecho a flaquear. Ni aquí en este salón lleno de rostros extraños, ni en esta tierra donde debía echar raíces. Era como una estatua, elegante, fría, perfecta. Pero por dentro todo ardía. Segismundo estaba a su lado. Sus mejillas rojas por el vino, sus ojos algo nublados. El rey se mantenía erguido, pero a veces su cabeza caía y murmuraba. Su cercano, el príncipe Federico, lo había pinchado 3 veces para recordarle que la ceremonia seguía. La joven reina es bella como la flor de la mañana, gritó un noble lituano, levantando su copa. Que esta noche nos regale un futuro rey. El salón estalló en aplausos, golpes en la mesa y silbidos. Bona bajó la mirada. Sentía como si algo dentro de ella se partiera bajo golpes de espada. ¿Debía alegrarse mientras su alma se desangraba? Todos me miran como a una yegua llevada al establo del semental. Un sirviente se acercó y susurró al maestro de ceremonias. Este asintió y anunció en voz alta. Ha llegado la hora. El rey y la reina se retiran a la cámara nupcial. La sala rugió en aprobación. Música otra vez. Vino otra vez. La gente se levantó, brindó y gritó buenos deseos. Bona se puso de pie. Lenta, precisa. Recta, como la enseñaron. Sus ojos estaban secos. Las sirvientas la siguieron, llevando cajas con ropa interior, camisas, peines y aceites perfumados. Alguien le ofreció una copa de vino, para la suerte, pero ella rechazó. No, Bona Sforza no quería entrar borracha en esa prueba. En un pasillo estrecho y oscuro, una sirvienta le cubrió los hombros con un chal de lana. «Está temblando, señora». «No, es solo el frío de la noche», susurró Bona, mirando más allá, hacia un futuro que empezaba ahora, con la camisa blanca, bajo las miradas de testigos, en tierra extranjera. El rey Segismundo se levantó con esfuerzo del trono. Se apoyó en un bastón dorado con una cabeza de rubí. Sus movimientos eran lentos, como los de alguien acostumbrado al dolor en las articulaciones. El vino había teñido su rostro de rojo oscuro, pero su voz seguía firme. «Es hora, señores», dijo con una leve sonrisa, como si invitara a un juego diplomático, no a la noche de bodas. Bona se puso de pie, recta como una flecha. Su capa de seda, púrpura, como sangre sobre la nieve, susurraba al andar. 2 damas de honor arrastraban el vestido por el suelo de piedra. Las antorchas en las paredes lanzaban sombras siniestras. Parecía que Baguel respiraba detrás de ella. El castillo estaba vivo. Sabía hacia dónde iba. Solo no tiemble, pensó Bona, sintiendo que cada paso pesaba más. La escalera subía hasta la alcoba real. Pero esa habitación no era un lugar de amor ni de privacidad. Era un escenario. Un teatro de carne. Las puertas se abrieron de par en par. Bona se detuvo en el umbral. La habitación brillaba con luz. Decenas de velas en candelabros, apliques y lámparas. La luz jugaba en telas doradas que cubrían las paredes. Y en el brillo de las armas colgadas junto a la cabecera. En el centro un enorme lecho con dosel, tan grande que podía alojar un banquete para 5. Almohadas, edredones de plumas, colchas bordadas. Parecía más un trono de carne que una cama. Pero lo peor no era eso. Tras ellos entraron los invitados. Eran más de 20. Cortesanos, condes, magnates, embajadores y príncipes. Un obispo con manto rojo y un viejo representante del Imperio Romano. Tenía nariz afilada, como el pico de un halcón. Cada uno sostenía una copa, y casi todos esbozaban una media sonrisa. Algunos se lanzaban miradas cargadas de significado, como esperando un espectáculo. Los sirvientes, como si nada, comenzaron a colocar sillas y sillones alrededor del lecho. Parecía que preparaban un acto de teatro.
En platos de plata había mazapanes en forma de corazón, higos, rosas secas y tortas de almendra con especias. El vino volvió a correr. Bona tragó saliva. Sentía un temblor que subía de pies a hombros. Su piel se volvió helada. ¿En serio?, susurró en italiano. Su voz era más suave que el roce de la seda. Ningún invitado entendió, pero tal vez captaron el miedo en sus palabras. Es una locura. Una vergüenza. ¿De verdad van a mirar? Era una tradición. Bárbara, antigua y absurda, como todo en los matrimonios reales. El acto de consumar debía confirmarse. El matrimonio no era amor, era alianza, contrato y garantía de heredero. ¿Y cómo comprobar la alianza sin testigos? Es la costumbre, dijo una vieja sirvienta, abrochando la larga camisa blanca de lino fino a Bona, siempre así. La reina Jadviga también pasó por esto. Bona no respondió. Miraba el punto donde el techo se juntaba con la pared. Intentaba no respirar. Si la cortaran ahora, no habría sangre dentro. Solo hielo. Finalmente se sentó al borde del lecho. Lenta, como una estatua movida por voluntad ajena. La camisa blanca casi brillaba en la penumbra. Detrás, las damas de honor parecían sombras. Al otro lado, Segismundo se acomodó. Apenas mantenía el equilibrio. Las mejillas le ardían y sus ojos estaban medio cerrados. Se inclinó hacia ella y dijo, ronco y casi inaudible, no temas. Es solo una noche. Una noche por la corona. Bona asintió. Por primera vez en la noche, sincera y sin fingir. Porque él tenía razón. Una noche. Aguantar. Y luego. Luego sería reina. Completa, legítima, firme. Cayó el silencio. Alguien tosió. Un sirviente con bandeja se quedó quieto junto a la pared. Y de pronto, como en señal, los invitados se pusieron de pie. Uno a uno, viejos, diplomáticos, magnates. Asintieron y salieron de la habitación, en silencio y casi en ceremonia. La puerta se cerró. Por fin, silencio. Por fin, quedaron solos. Pero Bona ya sabía, incluso en silencio, esa noche sería ruidosa. Muy ruidosa. El rey ya estaba sentado al borde del lecho. Se quitó las capas y dejó caer el jubón. Quedó con una camisa fina, ancha en los hombros. Las manchas rojas de vino seguían en el cuello. El cinturón de plata con el escudo de Polonia estaba en el suelo, junto a sus pies. Su rostro, todavía encendido por el vino y la fiesta, parecía una máscara. Y esa máscara ya no tenía grandeza. Bona lo miró, y no lo reconoció. No era un monarca. No un soberano que decidía destinos. No un hombre al que le dieron su mano por una alianza dinástica. No. Frente a ella estaba un hombre cansado. Solo, nervioso, algo triste. Y, es terrible decirlo, tímido. En sus ojos había la misma duda que en los suyos. Quizá miedo. Se pasó la mano por la frente y exhaló fuerte. Dudó un momento. Luego, como si recordara que debía ser amable, susurró, no tengas miedo. Las palabras sonaron suaves. Inesperadas. Pero no tenían calor, no para ella. No era cuidado, sino más bien una excusa. Una disculpa. Tal vez él mismo tenía miedo, no tanto de ella, sino del momento. Del deber. De la edad. Del futuro. Bona asintió sin mirarlo. No te temo a ti, Segismundo. Temo que después de esta noche sea solo una idea. Una reina en un escudo. Una marioneta. Un símbolo, no una mujer. El silencio llenó la habitación. Ni un susurro ni un respiro. Afuera el viento aullaba sobre el Vístula. Las antorchas en el pasillo proyectaban sombras temblorosas bajo la puerta. Dentro, solo ellos. Segismundo se recostó en el respaldo del lecho y cerró los ojos. En su rostro desapareció hasta el intento de actuar como rey. Estaba sin corona. Sin poder. Sin palabras. No se sabe cuánto tiempo pasó, Bona no lo sabía. Tal vez un minuto. Tal vez una eternidad.
No recordaba cómo pasó la noche. Solo esa sensación, como si le hubieran quitado la piel y la dejaran desnuda frente a ojos ajenos, aunque la habitación ya estuviera vacía. Más tarde, ya en su madurez, esa noche sería para ella símbolo de todo lo que tuvo que soportar. Dudas, traiciones, miradas furtivas. Aprendería a ser fuerte. Pero entonces, en esa primera noche de bodas, solo se congeló. Y en la mañana nació la leyenda. Decían que el rey, con rostro decepcionado y camisa arrugada, salió al pasillo sin decir palabra. Tiró la copa contra la pared y luego siseó: la reina me trajo 3 regalos, un rostro pintado, dinero falso y un lecho demasiado libre. Así está escrito en una crónica alemana. Los historiadores discuten aún si realmente dijo eso. Algunos creen que esas palabras las inventó un enemigo de Bona, tal vez alguien cercano a los Habsburgo. Otros que solo es un cuento cruel, que en aquellos siglos gustaba para manchar a una mujer demasiado lista. Bona no se defendió. Ella guardó silencio. Porque sabía que tras las palabras vienen los hechos. Y su momento aún estaba por llegar. La mañana llegó sin reproches, con oro. Con los primeros rayos de sol sobre el castillo de Bauel, cuando el rocío aún brillaba en los cristales, los sirvientes entraron en la cámara real. Callados, casi con reverencia. Llevaban bandejas con regalos, anillos adornados con piedras preciosas, collares de perlas, pergaminos sellados que prometían tierras, ingresos y concesiones. Todo era el regalo matutino, un gesto real para reconocer a la esposa. Una señal de que ella ya era esposa verdadera. Legal. Poderosa. Bona estaba sentada frente al espejo. Su cabello suelto caía en suaves ondas sobre los hombros. En sus labios había una sonrisa contenida. No preguntó por qué traían los regalos. Ella sabía. Se oyeron pasos detrás. Lentamente pesados. Entró el rey. Sin capa, sin corona, vestido con ropa sencilla de casa. Su voz, ronca por el sueño, sonó casi cálida: «Buenos días, mi reina». Se detuvo detrás de ella y por un momento solo miró su reflejo en el espejo. Quizá era la primera vez que realmente la miraba. No como un trofeo, ni como un contrato dinástico, ni como un cuerpo joven capaz de dar un heredero. Sino como a una mujer con un mundo detrás de sus ojos. En ese instante comprendió que bajo la piel suave de aquella italiana había algo más. Ella no era solo un adorno del trono. No una marioneta, ni una sombra junto al hombre. En ella había inteligencia, afilada como una espada. Una mirada llena de decisión. Una gracia fría y racional. Nació no solo para llevar la corona, sino para gobernarla. Y Bona no falló. En los años que siguieron, dio a luz a 5 hijos. 3 hijas, 2 de ellas reinas, Isabel en Hungría y Sofía en Baviera. Y por supuesto un hijo, Segismundo Augusto, el favorito de Bona. A él, saltándose la antigua tradición polaca de elección del rey por la nobleza, lo proclamó cogobernante mientras su esposo aún vivía. Polonia no había visto nada igual. La nobleza polaca, sobre todo aquella acostumbrada a mandar sobre reyes, tembló. Porque detrás del niño estaba ella. Bona. Implacable con la traición. Rápida en sus decisiones. Silenciosa en su justicia. Viuda, no desapareció en las sombras como otras. Al contrario, su poder creció. Se volvió una jugadora política de alcance europeo. La mujer más rica del continente, dueña de tierras, fábricas, puertos y viñedos. Incluso los Habsburgo, dueños de medio mundo, le pedían prestado. Al norte de Polonia llegó la moda italiana, nuevas verduras, costumbres y palabras. Al sur se construían caminos, se reformaban impuestos, se ampliaban las propiedades. En los castillos aparecían cerámicas, libros y nuevas ideas. Polonia empezó a respirar distinto. A crecer, cambiar, avanzar. Todo eso fue su obra. Su sueño. Su poder. Pero la fama de Bona tenía 2 caras. Para algunos era una reformadora, una visionaria, una gobernante adelantada a su tiempo. Para otros una serpiente, una envenenadora, una mujer demasiado inteligente para su sexo, demasiado extranjera para su país. Nadie perdona a una mujer con poder. Sobre todo si no inclina la cabeza.
Y sin embargo, en esa luz de la mañana, cuando el oro del regalo matutino brillaba en las paredes del castillo de Bawel, empezó la historia no solo de una reina, sino de una leyenda. Sangre milanesa tras los muros de Cracovia. Ella llegó a Polonia no como visitante sino como cambio. Los cofres con sedas, aceites, árboles exóticos y libros en latín eran solo apariencia. El verdadero peso que Bona Sforza trajo a Cracovia era su inteligencia, sus ambiciones y la determinación para cambiar el mundo que la política le impuso. Con ella llegó la Italia del Renacimiento, viva, llena de aromas de especias, clara en pensamiento y forma. En los banquetes de la corte, junto a las salchichas y pierogi tradicionales, aparecieron aceitunas, higos, alcachofas, pasta con salsa de hierbas, que al principio llamaban sopa de hierbas. Los sirvientes olían las naranjas con miedo, como si fueran medicina o veneno. Los jardines de invierno en los castillos se llenaron de limoneros y naranjos en macetas. Los cuidaban del frío con mantas como a bebés. Los vestidos se hicieron más estrechos, los sombreros más anchos, las bibliotecas crecieron y las paredes se llenaron de luz. Hasta los olores en los pasillos de Bawel cambiaron, en lugar de resina y carne, hubo incienso, lavanda y aceite de oliva. Pero cuanto más brillaba su huella, más densas eran las sombras tras ella. La nobleza polaca la veía como extranjera. El pueblo a la italiana con sonrisa astuta, una mujer con acento y mucha inteligencia. En un país donde se esperaba sumisión de las mujeres, ella decidía, proponía, ordenaba. Donde los hombres susurraban, ella hablaba fuerte. Donde otras reinas callaban tras cortinas, Bona estudiaba mapas, planeaba caminos, escribía al papa y a banqueros milaneses. Los hombres temían. Las mujeres envidiaban. Bruja, decían a sus espaldas. Envenenadora, añadían quienes luego quisieron brindar con vino dulce y amargo. Los rumores crecieron tras la muerte del marido. La reina viuda perdió la corona, pero no el poder. No fue expulsada, quedó en el castillo como sombra de un siglo pasado, en vestidos con cintas negras. Pero perdió lo más importante, la protección. Segismundo el Viejo no fue perfecto ni cariñoso, pero frenaba a los enemigos. Sin él, ella fue blanco. Vulnerable aunque indómita. En retratos tardíos, Bona aparece con labios finos y pálidos, vestida de negro, con ojos cansados de mirar hacia adelante. La sonrisa desapareció como borrada por el pincel. El rubor cedió ante una palidez de cera. Ahora los pintores no retrataban a la reina, sino su memoria. No el poder, sino el dolor vivido. Pero incluso así, había fuerza. Porque su sangre era milanesa. Y Milán es ciudad de intrigas, hierro y artes. Ningún muro de Cracovia pudo apagar en ella su esencia, mujer creada no para someterse, sino para la historia. Belleza en el exilio. En el exilio, tras los muros de piedra del castillo de Bari, donde el tiempo fluía lento, pesado, como el aceite de oliva, su espejo callaba. Ya no la halagaba, ni mostraba la mujer admirada. Pero en la memoria de muchos, sobre todo de hombres que la miraron con asombro, vivía otra Bona. Cabello color miel, ligeramente ondulado, como el trigo en el viento de Toscana. Cejas arqueadas, perfectas, como trazadas con compás. Pestañas oscuras como ala de cuervo, tan densas que al parpadear parecía que caía una sombra. Ojos de luz celestial, no azules, sino angelicales, sin tiempo ni edad. Labios coralinos como si los hubiera besado Afrodita. Dientes blancos como la nieve en la cima de los Alpes al amanecer. Cuello recto y elegante como un cisne. Manos delgadas con piel tan suave que parecía pétalos de jazmín. Así la veían en la corte, en Italia, en Cracovia, en Roma. Así la pintaban jóvenes artistas, enamorados de la idea de una mujer musa. Así se enamoraban. Escribían versos, juraban amor, miraban de reojo. Pero todo eso fue antes del poder, de las intrigas, del amargo destino. Antes de que el mundo viera en ella no solo a una mujer, sino a una fuerza. En Bari su belleza quedó en cartas, recuerdos y retratos polvorientos en galerías. Ella ya no la necesitaba. Porque ahora al mirar el espejo veía no piel ni labios, sino el camino que había recorrido. Y solo los más cercanos sabían que incluso en la vejez, en el exilio, a la luz de una vela, cuando las sombras jugaban en su rostro, a veces, la verdadera Bona resurgía. De juventud. De cuento. De leyenda.
La que tenía una belleza que no era solo un don, sino un arma. Una corona y una maldición a la vez. El último cáliz. El otoño en Bari era de cobre y silencio. Los olivos perdían sus hojas, y el viento cálido del mar susurraba antiguas oraciones. El castillo donde Bona Sforza pasó sus últimos años parecía un mausoleo de mármol, alto, solitario, con muros gruesos que reflejaban ecos de poder pasado. Ya no llevaba corona, pero su voz seguía viva en cartas, contratos y órdenes. A pesar de la distancia de Polonia, seguía siendo reina, extranjera, exiliada, pero no derrotada. Sus enemigos esperaban que el tiempo y la distancia borraran su influencia. Pero se equivocaron. Hasta el final, Bona jugó la política. Escribía a Roma, vigilaba las finanzas, tramaba planes. Todavía tenía los hilos en sus manos, aunque sentía que sus dedos ya no eran firmes, y que sus amigos guardaban demasiado silencio. Un sirviente en la sombra. Nadie conocía bien a ese sirviente. Decían que había llegado hacía poco, recomendado de una fuente confiable. Decían que era guapo, educado y de modales impecables. Aquella noche le sirvió la copa de vino como antes. Pero esta vez su mirada estaba extrañamente vacía, como si ya se despidiera. El vino olía a especias. Bona acercó la copa a sus labios y bebió, solo un sorbo. Horas después, un dolor la retorció. Lo entendió. Sabía demasiado de venenos, había oído muchas veces el susurro envenenadora, para no reconocer los síntomas. Así es, ¿verdad? Susurró en su cama, no la guerra ni el puñal sino la copa. Como César. Pero no de bruto. Sus ojos estaban secos. El dolor le desgarraba el vientre, pero no gritó. Solo apretó un anillo con el escudo Sforza, un pequeño escudo que llevaba desde niña, recordatorio: no eres solo mujer, eres dinastía. La leyenda en el testamento. El sirviente desapareció esa misma noche. Nadie volvió a verlo. Más tarde dirían que era un agente de la corona española, de Felipe II, a quien Bona no perdonó deudas ni tierras. Otros afirmaban que los Habsburgo estaban detrás. O quizás algún noble polaco, lleno de rencor por años de humillaciones. O tal vez fue solo el tiempo. Una reina que jugó demasiado contra las reglas no podía morir en paz. Pero dejó huella. En su testamento no solo había tierras, títulos y dinero. Había voluntad. Un mensaje: no gobierna la espada sino la memoria. Porque solo ella hace que la muerte sea sin sentido. Así se fue Bona Sforza. No solo mujer, sino época. Una de las pocas que llegó al trono no solo por sangre, sino por mente y voluntad. Y en Bari, junto al mar, al caer el sol, alguien juró haber visto cómo en el aire se deshacía lentamente el último cáliz. Mujer convertida en época. Su nombre se pronunciaba con tonos diversos. Con miedo, con admiración, con odio. Algunos la llamaban la italiana venenosa, extranjera, bruja, destructora de tradiciones polacas. Otros, salvadora del tesoro, madre del futuro rey, reformadora ilustrada que los siglos no pudieron olvidar. Y todos tenían razón. Bona Sforza fue mujer de su tiempo. Pero quizá ahí está su paradoja: el tiempo no pudo seguirla. En un mundo donde las mujeres callaban, ella habló. En una época dominada por hombres, ella pensó y fue escuchada. Cuando los reyes peleaban por territorios, ella los unía con bodas, créditos y leyes. Fue reina con fuego en la mirada y hielo en la sangre. Madre del rey, CEO gobernante sin coronación. Dueña de tierras, cuyas riquezas prestaban incluso a los poderosos Habsburgo. Política en falda, estratega fría, cuya voz no ignoraba ningún senado. Escribía en latín, hablaba italiano, alemán, polaco y entendía ruso. La diplomacia no tenía fronteras para ella. Italiana que conquistó Polonia sin espada. No peleó en campo de batalla, pero la temían como a general. No llevaba armadura, pero cada paso era táctica. Polonia probó aceite de oliva y naranjas porque Bona quiso. Monasterios, tierras, privilegios urbanos, todo pasaba por su pluma. Hasta elecciones reales que parecían fijas cedieron ante su voluntad, sentó a su hijo en el trono aún con vida el marido. Nadie lo había hecho. Pero todo empezó no en la sala del tribunal, ni en la mesa con mapas y tinta,
ni en la sala de negociaciones, sino en el dormitorio. Aquella primera noche. Con solo una sonrisa cortés en su rostro y acero en la mirada. Cuando la habitación estaba llena de ojos que la observaban. Cuando la cama se llenó de invitados y la niña de Milán, temblando bajo la camisa blanca, dejó de ser solo esposa del rey, se convirtió en época.